Sa miséricorde dure éternellement. Nous avons ici une sorte de reproduction du psaume 135, tantôt abrégé, tantôt développé, en vue d'un usage liturgique. On peut supposer qu'après chaque phrase prononcée ou chantée par une ou plusieurs voix, le peuple répétait le refrain, car sa miséricorde dure éternellement. Cette répétition, qui semble très monotone, au premier abord, devait imprimer profondément dans le cœur des adorateurs de l'Éternel le sentiment que, dans la création, aussi bien que dans l'histoire d'Israël, chaque détail, chaque trait de l'œuvre divine est un témoignage de la bonté de l'Éternel. L'amour de Dieu apparaît ainsi comme président à toutes les manifestations de sa puissance, de sa sagesse et de sa justice, et tant de témoignages accumulés remplissent l'âme de confiance et d'adoration. Cette louange prolongée a fait donner à ce psaume le nom de Grand Hallel, grande louange. Nous pensons que, comme le précédent et comme les psaumes 106, 107 et 108, qui ont le même refrain, notre psaume date de l'époque qui suivit le retour de la captivité, comparé Esdras 3.11. On y trouve nombre de réminiscences de psaumes plus anciens, c'est comme un écho et un résumé de ce qu'avait dit et répété déjà la loi, les psaumes et les prophètes. Verset 1. Verset 1 à 3 Introduction. Célébrer. À cette invitation 3 fois répétée correspondent les noms d'Éternel, Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. C'est un écho de Deutéronome 10.17. Le psalmiste sait que l'idole n'est rien, psaume 135.15-18, et il va rappeler que l'Éternel seul fait des prodiges, verset 4. Mais il y a dans le ciel et sur la terre des forces redoutables, que les hommes craignent ou déifient. Ces forces elles-mêmes ont l'Éternel pour Dieu et Seigneur. Comparez 1 Corinthiens 8.4-6, Colossiens 2.10. Verset 4. Verset 4 à 9 Le Dieu de la création. Qui seul fait de grands prodiges, paroles tirées de psaume 72.18 et psaume 86.10. Verset 5. Par son intelligence, littéralement, par l'intelligence, qui apparaît ici comme une puissance presque personnelle, au service de l'Éternel. Comparez Proverbe 3.19, Proverbe 8.1-36, Jérémie 10.12. Verset 7. Verset 7 à 9. Comparez Genèse 1.14-17. Verset 10. Verset 10 à 25 Le Dieu de la grâce et du salut. Ici, comme au psaume 135, les œuvres de Dieu en faveur de son peuple sont développées beaucoup plus longuement que celles de la création. Celle-ci n'est que la base et le point de départ des relations miséricordieuses de Dieu avec les hommes. Verset 12. À main forte. Citation textuelle de Deutéronome 4.34. Verset 15. Pharaon lui-même n'est pas mentionné, dans le récit de Exode 14.23 comme avant été noyé avec son armée et il semble ne l'avoir pas été, puisque l'on a retrouvé son tombeau en Égypte, le tombeau de Ménephta. Dans un psaume tel que celui-ci, nous n'avons pas de l'histoire, mais de la poésie, dont le propre est de relever l'importance des événements, sans s'astreindre à une exactitude minutieuse. Moralement, Pharaon trouva dans la mer Rouge le tombeau de sa gloire et de sa puissance. Verset 17. Versets 17 à 22. Citation de psaume 135.10-12, Sion et Ogé sont ici les représentants de tous les rois qu'Israël défie à l'époque de la conquête. Verset 23. Lorsque nous étions abaissés, lors de la captivité de Babylone. Verset 25. De la nourriture à toute chair. Au terme de l'énumération d'ici bienfaits dont Israël seul a été l'objet, le psalmiste jette un coup d'œil général sur l'univers entier et voit toutes les créatures vivant de la bonté de Dieu. Verset 26. Conclusion. Le Dieu des cieux, comparé Néhémie 1.4, Néhémie 2.4.